Israel lalram din thar le na bung khat na Israel lalram din thar le na hian engkim siam thar le na ashing thuma shwai ka thupui chu pathian hi atum dan pa ngai plan a ala reng chuwangin Genesis bung kha chang som ni paria chuan chitam tak nein in thla pung ro u leilung hi lua khat ula in thu hnuaya da ro u alo ti a kan shiat angin adamale evite chuan an thu nei na chu an hlawa nei tu ni na chu setana hne na an hlau ta a bum na in setana na chu sakta ti chuan pathian Elohim emo Genesis bungruka watcher hauten na tho awang emo in pathianin tui aron le tirta a novale afate chau chu tuile da chuan zwa in anomta ani chung hun lai le tuile nu chuan milian Nephilim te chu leya chuan anom ve a Nephilim te hi pathian fapa te le mishing fanu te in nei na atanga lo piang an ni Genesis bungruk changli pathian na tho lo lang le chu Genesis bung kha chang som ni parada pathian thupe keng ko turin Abraham akova chung ko adin sakle ta ani Abraham thate chung ko pani a chenshan anni ta hiram ro na fing tak ni in ga sia Jacob chuan fapa som le pani aneya chung te chu Israel nam som le pani tha tu te an lo ni a hun alo kal zela chumi te chung kwa chu lalrama an lo ding chhuaka chumi nuwa chuan lalram pahnia alo in then sang le a Israel lalram ti te marlam lalram ti le Israel in pui ti te emo Ephraim ti te le Judah lalram emo chimlam lalram emo namni emo Judah in pui ti le Judaram ti ashiat alo ni taboka heng lalram pani te hian he leipum pui en kol na konga mo phurna an hlen chuak ve do nani nam khat jok chu leilung lua khat turin na satakin alo pung chia manga pathianin atiam sakram an chen naram kanan Israel ta chu Assyria sarkar manga no darin anomanga kol kil thlenga ti darin leichunga nam chitin reng le chongtin reng te tha tu ni tura sem darin an omang chuwangin Israel rama an lo kirle thu hi Bible apo kan mulo ani ahnam khat jok chimlam lalram chu Babylon sala tangbo ve ma se kumsom sari nuwa an ram lama shwai kirle ania chu Judah nam chu Mesia ring tura kau ania setana hne na ta thu nei na laglet sakle im mishing te hne na pe kirle aniang chu Judah te lal Yashua emo Iswa kaltanga lalpa lal naram ni tura laglet le hi ania chu Krista ring tu ko shan na pui ber hi anita ani lalram masazok chu no chua a omawangin lalram nu hnungjok chu Iswa zirtirte kaltangin ti turpek an ni anga anmo phurna na chu Israel nam berambo zon chua ani anjong hu chuak to reng boka Judah historian Josephus soidanin marlam lalram chu Euphrates loipia lama chuan an thahnem ta hle mai renga chuwangin kaushan masa te kha Israel nam pem dar hau gentle nam tia sha tak te zinga an luang chuak na sabika tharawa khat ring tu te amni boka anom na vela ram omdan te chu fan chuakin na sataka danglamna an thlenta ani chu engkim siam thar le na abul inchan na haloni ta Judah tirkau apostol tele missionary te malhak na in gentle namte ne na in sia pe in anin nei pola chung an thate zinga tam tak chu Israel chung kwa an lut le meka Israel ram din thar le na bulchan na alo omta ani hetiang hi tun thlengin chunzom zel alani kapmu dan tak chuan tuna khovel mitin reng hi engemoti zong takin Jacob thani na an nei deuh vek ti hi khovel hian a she thiam chan to ni in ka sha a he hi leilung din thar le na konga hong tu le leipum pui hi chung ko khat anga chui khom tu bul pui ani theido nani Psalm number somni pani chang somni pasari hian hei hi alo soilok tlat mai kol kilami zong ten an sha anga lalpa laman hoyang nam tin chitin te man kunang ti im he kan thut soi tur hian chu Bible shilok na ataka len so ani dan aron thlur do nani bung ni na athupui or thesis Israel ram din tharle na hunsu athleng kim chep to a iswan wana lon chau ma lokhan engtin nge azirtir te khanan zo kha lalpa tu nu na hian emni Israel te tan lalram idin tharle don anti ani kha tirkau te thil ti bung khat changrok
vana lon chau ma loka iswana zirtir te zo na achan na poimo zia le a om ze thok za hi ilo thlir zui te ang tir kautet bungkhat chang ruka changa chang riat chutia anin mu khom lai chuan anni chuan a hena lalpa tunhuna hian emni Israel te tan lalram idin tharle don ti in an zota ani chuan an hena ahun le ani pa in ama thu thuwa ada chu nangni lo shat ve tur om love tharau thiang hlim chu in chunga lo thlen huna thil ti theina in la neyang ti chuan Jerusalem ate Judai le Samari ram khotina te le kolkil thleng po in ka thushat puitu te in ni ang ati a Israel ram din tharle na hian enge ako le Dr. Michael Heiseran thleng deuh to lani chi asilo ati ang dewin Israel ram din tharle na hian pathian thudang po a hol tel cheu mai kum zabi khatna la ya he thu om zia thlir chuan tun la ya evangelical tamberin kan chia thiam dan nen chuan adang to hle ome evangelical te chuan pathian lalram emo van lalram soina emo kan ngai deuh vek mai ome ama ero chu kum zabi khatna la ya zirtir te kha chuan marlam lalrama Israel nam som bota te le chimlama Juda lalram te inzom khom le a lal angaro rel turin an be sei ani pathiam nam thlan meu nam som pahni zinga som bota te kha ngai ne pa nuai bo mai chi rual an ni lo omze nei lovin pathianin nam te hne na atir bo sa thlia ngot bok lo ti hi atharin ingai to leang o lalram pahni anin zom khom le do nani chu in zom khom na chu kum zabi khatna la ya in chan to tun thlenga chhun zom chhauta zel angin ngai ruat na kaneyani Israel nambo Ephraim Israel marlam nam som te soinan an how to lu ber chu Ephraim ti a soi ani zon chhuana hi Juda tir kaute kaltlang hian alo thleng chan ta a thuthlung thar ziak tu te chuan jen te ring tu te ti in an soi maya heng Bible chang ten an lo shil lo khi zirtir te khan an lo be sei ber ani tlata a hun thu an lo zot ta ani chu ero chu pa thuwa in ngat ani thu in iswan a zirtir te a shil ani Ezekiel abung som thum pasari chang som ni pali achanga ni nga chuan heti hian alo ti a kachia hlo Davida chu an chunga alalanga an zawaya tam berampu pakhat an neyang kadan thurwat te zomin karem ruat na angzelin anomanga an nun pui bokang ti chuan in tha tu te lo chen na chin kachia lo Jacob hne na ka pek rama chuan an chenganga an ma ni le an tha kal zel te thlengin kumkhwa in an cheng renganga kachia hlo Davida chu kumkhwa atan an lal aniang ti im chang som pakwa na chuan tiang pahni Josepha tiang Ephraim le Israel namte tiang le Juda tiang nen chuan hum kopa zomin tiang pakhata ka chia mang lalpana ti a chu tiang pahni inzom chuan Israel ram pahni te chu a inzom tir le don ti alo en tirani su tiang chu engtin nge an lo be sei thei ti in izot ani mai thei ani khop mai Bible hian lo soi chiang e ma hei hi in nga na tla ka ni si a chu kan thunar pui berani shillok na shang shang hian Judaram le Ephraim ram inzom le tur thuan lo soi lok chin ani Bible zirtu le ka shante hian heti zonga kan bengkhon ve to hi a hun tak setani anin chen tur thu le anuwa anin zom le tur tho shillok na shang shang te chu ilo thlir te ang puar khom tu zol nei Zakaria chuan pathianin Israel chung kwa akai chen to dan heti hian asoi chumi nuwa ka tiang pakhat puar khom tu chu Juda le Israel inkara in u nawna kati cha theinan katan chhum le a ati a Zakaria bung som pakhat chang som pali Jeremiah bung thum chang riata nung tol mang Israel uire na chante chu awaya ka mu chuan kamata a in magna lekha ka pe a ma se alai zonu bum mang Juda chuan alo hlau ozong lo maya awa in zwar ve ta zoka heta hian Israel chung kwa chu in magna certificate pe kani a Juda chung kwa ero chuan adong ve lau bung thumna Israel nambo tenen inzom khom le na Ezekiel abung som thum pasari chang som paruka changa som pasari nang mishing fapa tiang pakhat lala Juda le Israel fatele an kopui te tan ti ziakro tiang dang la le la Ephraim tiang Josepha le Israel chung kwa zong le an kopui te tan ti ziakro tiang te chu pakhat ni turin zomla ti chuan ikuta tiang pakhat alo niang
Hosea bung khat chang som pakhat Judah fa te le Israel fa te chu shwai khom an ni le anga an ho tu tur chu an manin an la ro tang ram chung atangin an lo chhuak anga Jezreel ni chu avaro puidon em hei thuthlung hlui thu le hla bik po anilo thuthlung tarina chunzom zela Israel te tan pathianin thuthlung thar asiam sakti hi chinchia achulo me Hebrai bung ria chang ria thian Jeremiah bung som thum pakha chang som thum pakha thu le chhuakin chung ko pahni te kara thuthlun na thar ti hian asoi ngai te ni te chu alo thleng me ke lalpa na ti Israel chung kwa le Judah chung kwa te thuthlung thar ka siam pui hun tur chu ti in achian le zwal nan le Israel te chungchanga pathianin anam thlante alangai sakzia an future an mahun asiam sakdan hi evangelical Christian ten kan ngai vena kan sha thiam theinan Hebrai bung ria chang sari achanga chang som pathum thupoi mo tak mai hi atwanin ilo la chuak te ang thuthlung masa chu soisel bo ni ta se thlun non angai lo tur antlin lo na muring chungin ti hian asoya ngai te ni te chu alo thleng me ke lalpanati Israel chung kwa le Judah chung kwa te ne na thuthlung thar ka thlun pui hun tur chu an tha tu te ai gupta rama changa shwai chhuak tura an kuta ka chelnia an hne na ka thlun angkha anilo ka thuthlunga chuan an reng ta si lova chu wangin an ni chu ka ngai sak talo ani lalpanati chung ni nuwa Israel chung kwa te hne na thu ka thlun tur chu hei hi ani lalpanati an ril ruwa ka thupek te ka da anga an thin lunga ka ziak bokanga an pathian ka nianga an ni chu kami te an ni bokang tu man lalpa chu sheroti in mani chen omle mani unaute an zirtir to lowang ate pirachanga aliam ber thlengin an za in mi she cheu to don si a an diklo na ate za kangayanga an swalna te po ka shereng to don si lo ti im thuthlung thar tia asoi awangin amasa jok chu a hlui hlon ta a tichuan lo hluya lo upato chu aral lek lek to ani tichuan Israel chung ko in chen to phwar khom le nan pathianin a thuthlung hlui chu ti hluya thuthlung thar abwa chai sak thar le dan hi keini gentile Christian te hian kan sha chian awachul em Bible in chiak taka asoi chu engkim Israel te ta na ti ani a keini Christa ring tu te hi chu Israel thuthlunga chuan kan omve a Christa awangin kan tampu alo ni ve ta ni chu fia le zwala soizui chak omle ma se Bible chang sei takan han chiar hi ama po a fia sa ani thawangin thudanga kangkal san ri to ang bunglina nambote baudan sin kum edi zabi pakhat na laya Judah historian Josepha Sakhan khati hunlai khan Israel nam sombo te kha Judai rama anom lauti alo hai hau lova heti hianati Babylona alo kala Jerusalem lama kala chakle a dima sila khati lai khan Israel mi puizong zong chu chumirama chuan an la chenga ti chuan Asia le Europe rama rom ho hnuaya kun nam ni te anoma nam som te ero chu tun thlengin Euphrates lui pia lama an la renga an tam mema azat po chhar sen rual an nilo ti im heng entirna shang te hian Israel nampum puyemo Israel lalram hanti emo hian Israel nam sombo ta te le Babylon salatang Judah nam ni te huama soi ani ti achiang thei ome mathaya bung som panga chang som ni paliya I swange yin Israel nam beram bo ne na lo chuan tir kanilove atithat maya a omzia kan shat mai lo te po kha ma a thu kan tarlan te achang khan lo chiang theita Israel nam bo te asoina ani hei mai ani lo Johanna bung som chang som paruka chuan I swan a beram te tan anun a hlan to thu soin he beram huanga mi lo hi beram dang kanei anni po kalaron shwai tur anni ka opo an shia ang chuti chuan berampu pakhat nen huang khata an loi za to ang alo ti bokani bunga na pathian thil tum leilung tlen faya din thar le na pathianin asut kian na mishing chu ama an puya siamin in thla punga ra tam tak chua leipum pui engma lova lo chang to te chunga thonei turin asiamani Genesis bung kha chang som ni pariat le mathaya bung som ni pariat chang som pariat leilung din thar le tur hian pathianin Israel rampum pui din thar le achul ati na hian chan le wang enge moria wanei pakhatna
pathian chuan nama an puya siam adama le evite chu thil siam chuak ve thei turin thuneina ape a pahni na amma lo om to sa te atangin pathianin nei tu ni na nein leilung chu atwai thar le pathumna pathian chuan adama le evite ne na rore la op turin thuneina ape palina chu thuneina chu setana chuan bumna mangin achu sakta pangana setana chuan ama chepai abuk dom phot chuan iswa ne na khan chu thuneina chu pek alo tiama ma se iswa na lo nial thlam mi ani ama nge in swaltel lovain hlan na atangin a hne kirle ta jok ani parukna iswa chuan chu thuneina chu mishing te hne na a hlan let le a iswan leile ewana thuneina zong zong ka hne na pek ani ta ati ani kha mathaya bungsom hni pariat changsom pariat pasari na mishing te hi iswarin nakal tlangin pathian nungfa te kan lo ni ta a ti chuan engkim siam thatna turin mo kan lo phur bok ani tir kaute bungthum changsom hni pakhat chu wang tak chuan Israel namdin tharle na hi engkim siam thatna turatan kong puya lo ni ta ani lom ni pathian chuan novale tuilet mangin bul achan chale a achandam na kong lo sial turin Abraham chu athlang chhuaka Abraham chu mitam takpa ni turin atiam saka Genesis bung som pahni chang khata changa chang thum Abraham te Isaka te le Jacob te chuan Israel nam som le pahni te thla tu tura ruat anni a Genesis bung som pasari changa Abraham thla te chu leichunga chungko tin reng te mal som tu ni tura ruat anni Davida nuaya lalram chu andin turania Solomona lal nuwa lalram pahnia inchen le turanni lalram pakhat zok chu mesia lo lapiang turchi DNA keng tura ruadania amma kan lo soi to anga thune na ron hne le tu turania ma se lalram pakhat zok chu kol kil top thlenga tir chho a leilung hne tu tura ruadani thung thupek ro pui chuan juda chung ko a tir kaute chuan kil tin kil tanga om Israel chung kwa mi te chu anbazom donani mathaya bungsom hni pariat changsom pariat Israel te pathian chuan Juda te le Israel te mingshang shang neya to te chu aseng lut tam tialani chu wangim Israel lalram din tharle na hi kumsang hni chuang khan akal chho renga alafam kimri lova achan chu Israel lalram pakhata inzom khomala omlo wangani zipar za ve inzip to angvel ani han ngai to ve te khove ram tin chitin hne na Israel fate no dara anoma indawna wangte chamtla ka wangte le sala antan tira wangte in khovela ram tin le nam tinami te hian Israel chi DNA chu anlo pai vekasin pathianin Abraham hne na thutiam chu ira china piang iram ani zelanga I thate ni na anla nei anga antam zia chu wana arsi angmaya tamin leipum pu hi andap chhuak vek donani tia shillok angkhan nam chen khatchuan ampi puti achangin Israel nia inshiat na anlo nei hloma entirnan North East India rama bene manashe te Myanmar rama karen haute le hlathuwa anlo chamchin Kyrgyz haute anghian tuna po hian Assam ram chunga Karbi biala mikir haute hi annibok tuna an nam ming putte ro chu lodang lam to ma se Israel nam anni ti hi kumsang ni chung hian anlo la thei hil lawani chung tribal nam tam takte chuan pathianal ram chanchin thashil anlo dong to nge ma sanga United Kingdom a cheng khel chaute hi Israel tha anni thu ziak chhar tur atam to hle a wel shau chuan skimri emo kamri ti in anla in kova ansal tan na khumri mingnen adang lam law Scottish hopo in an man lai omdan anla sharing bok Stephen M Collins a chuan Saxons haute sak ti te le sakhya ti ming te hi isaka fapa te ming anni ti asoi Josh Moore MD Sangkhazaria chomruk pakhat chuan India rama hian finfian na amu chhuak bok Africa rampo abang bik law America po chu ti thau mithiam dangten heng ram mi te chanchin hi anlo zir chhuak to hlom ani Stephen Speaker man te hauten ti hian han ngai to ta ila tharau thiang hlim hian heng mi le nam shang shang te chong hi an man lai original chong khan han chong tir cheu ta sela kong tin renga siam tharle na athleng roi mai don ani chu ti ni se
ti kaute pung thum chang som ni chang ni khatin a shil lok ang hian engkim siam that hun a thleng nge yang dik takin Abraham atla the hi pathian nungfa khovel ram shang shanga anomna apianga lalna le thuneina paithak theina dan an nei ni in ka ring tlatani he khovel ram hi kam pathian ram aloni don to si a bungrukna ka testimony engwanga he thu hi ziak nge kani khurbing pol kals deute chuan hetiang thu mang hian an bum thei ang te bumin thu nei tu angin anin ngai tir fo chin ti kan sia achang chuan Israel ti hian Mediterranean tuipui kam ramjim te cheng juda te chau soinan man nani bok chin chutiang ba ka soitu te chu replacement theology ring tu angai anni replacement theology ti omzia chu kaushan hian Israel din hun alu alan vekto Israel nein omzia anei to lo ashan pa Israel te omzel chulna to lo tia ngai tu te soidan ani amero chu he replacement theology hi Bible a chang ngei le ton lai Israel nam atakaram ro pu anin din thar le na hian fin fiana chiang tak ape ani keima testimony achang nge yin he le khabu ziak tora kathurin kalmang toite a han puan chwa ve hi kadu ani ka fa no sen kumlimi lek omdan kan endik tura shatirna pathian o ka shat kumve khan ka fa chu chwata note boma ka da fel chi a kha khan tho theilawa uten anloda kha achan hima kan veng kaushan le nu ho pol ka zoma chu kumsang khat zakwa somkwa kha ani a rombung som chu ka chhiar turati ania ma se tumlo dewin rombung som pariat ka chhiar hlawa min khoina sate em maya voithum ngot ka chhiar non pha ani helai chang mang hian kanum pum pui chu ka in en leta sha thiamna thuk le zwal kalo nei pha ta ani kumsang kha zakwa somkwa panga khan chu o ngai chu ka shenon le a chuti lai chuan kan chung kwa chuan sum le pailama har satna kampal tlang mek lai ania ma se chulama tan chuan chongchai lovin kumtluanin ka pasal tang ka chongchai te zoka ani chuan chumi karve chuan ti hian atia pathian ni a omani nge yang Jerusalem a bokte kun mang turin ka du che ani tia min shil ka shetlatani atia chumi kum kher chuan sumlam kan har sat emawangin sangkha zakwa somkwa paruk kumakal tura ka in ngaya ti chuan sangkha zakwa somkwa paruk chu jibili kum emo kum poimo na engemo nei turin nem he na tur kadila David an Jerusalem chu akhopuya ta na apuana changa kum sang thumna champha che ani ti ka sheta a achadone ka tiveta a Israel rama kar thum ka han cham chung chuan kanun a khoi danglam veka kalashia chwa ngai lo sha chwa na chu cardionosis antia kei ero chuan pathian sha tirna kadong ta a pathian chuan thil dang tam tak po min sha tir ta zela chungzinga pakhat chu exobus chanchimbu in zialu ve chu ania chu chanchimbu chu bokte kut lomna mun ICEJ a dor pakhata antlang zar lai chu ani Australia ka kirle nuwa sangkha zakwa somkwa pasari kumtirlam khachuan chanchimbu achang chuan North East India mi te chuan nam sombo jinga mi nia in shatna amne wangin Israel rama pemlu alia andu thu ti chuan na hi ania ti chuan chu o ka shat vek chuan chung mi te chu chongchai sak turin ka du che min ti a ti chuan kumsang ka zakwa somkwa pariat achanga sang ni pasari thleng chuan ni tin ka chongchai ta a chutianga kumkwa zet pathian hena hengmi te hi thiang hlimna kongpui ni tura choi kang tura ka chongchai nuwa sangni pasari march khatop lama khan ka pasal nen Aizawl Mizoram chu kan thleng ta roi ani keimarin danin iswa thole thu toite nilovin kalhen kut laya mi iswa chanchen ka zirtir tura ka ingaya judasa khwa alu tirlo tura shirsha chu ka batni in ka shebok kongdanga soi chuan Israel anni na le Christian anni na anga nem he sak ve tur kani chu Mizoram khopui Aizawl ka thlen hma le ka thlen hnu chuan pathianin min tirani ti nem he na tur chin siana engemoza ka hmu awangin kongdika ka kalzel ti rin he na ka nei ta zelani chin siana pakhatna
kan chen na Sydney le Aizawl in kar thlawna ticket ka book ni chuan kan pa chuan Australia rampum huap TV ABC a program lo chhuak tura om thumin shila chu TV lo chhuak chu India mar chaka om Mizoram Christian te zinga Israel nam sombo te thakal zel anga in ngain chungmi te chuan Christian na atanga Judaism anin le awang le chumi in a hong chungchang chu ani kei chuan wow ti in ka awa chu TV program minute som panga lai mei chu pathianin keima awangin a chhuah tir hi alo ni a kalu na tur Aizawl khwa chu muin Judasa khwa a in le lo tur dia ka shil tur po chu chuan min nem nge sak ni in ka ngai mya mai ani chin chhia na pahni na Aizawl kan lo thlen hnu chuan ka pasal nen khopui chu kan han fangvela kongpui kam mun pakhata building a chuan Juda te le Gentle te chu angkhat reng an ni ti chin chhia na hi an lo tara atuka chuan chu building a chuan kan vakal tangata kan han lu chuan tribal me che pahni hian min bedu tu an ti in an phone chu min lo pe a chu phone a ron be tu chuan sap chong fia taka chongin civil hospital mi pawar da vatlo turin min du ti alo soya atuk April nili sanghi pasari chuan chu hospital warda chuan ka vakal ta a damlo pakhat chu mi ten an lo bor lai laya chung zinga nu pakhat video camera king chu he damlo nu pui hi ania midang te chu atho pui upa te vek an lo ni a chu pa ming chu lal chan hi masai lo ania Asia Pacific biala bet Israel how to pa alo ni a chu pol chu USA New Jersey mi ming thang tak Jonathan kana pol zom pui an lo ni a ani puchan hima chu CIPC Chinlung Israel People Convention an how to pa ania member po chu ti lai chuan noi ni singa velzet an nei chungte chu khati lai khan engma shat ka nei lo kanim biak chunga ka soiber chu adam lo kan tura min shwai tu chu lalpa ani ti ani deuh mai darkar khatle achan bevel nuwa chuan hospital chu ka chhuat chan ta a chumi nuwa thil thlen dana fanu in min shil rei tak nuwa anzinga upa pakhat anat na khumbula lo thu ve in aron nem nge tak le chu hei hi ni khatia ka kalsan nu khan anupui le a upa te hne na ti hiam bulal chan hima chuan alo shila ka thil ti zong zong hi pathiana changa ka don na ni a tuna chuan ka ho san theita ti im aloma wangina mitui te chu atla hiala chu tiang chuan achat thlata ni kalhen kut lomna atana thu soi tur kein buat sai awangin khamituk tlai lam thlengin ke chuan kalau sheve lo ani he thil thleng ka zia hun hi kumin sang ni som ni pathum ani to a kumsom paruk alo liam ta tuna chuan pulal chan hi ma tunu chu kamau nu alo ni ta reng mai ka tu te chu mi zau nu chul chua Gideon te Isaiah te le Nova te le tuna apai le mek te an ni heng thil thleng zong zong te kan han soina chan chu pathian thulam ka chui chwa dan hi chunglam shwaina ang zela ti kani wangani kumsang ka zakwa somkwa paruka Israel ram achanga kalau kirle khan kaushan te hi Jeroboam hun lai ang mai khan swalna konga anla swal zel mai ti ka she chwa ka kumtam tak aliam to hnu hian kaushan masa te khan Israel namberam bau marlam nam som thla te kha anlo thatnem zia kaman chhuak thiam ta ani ankal phung la danglam chuang hau lo ani a ka soi to angin Mizoram ka zinjum khatna chu March sangni pasari ania chumi kum October sangni pasaria ka tlole chuan pula chan hima sai lo nu pui mwani le antonu Jennifer chu bokte kut mang turin Israel rama ka shwai ve ta ani kum sangni pariat khan Australian nu hau mi paruk chu Mizoram kan local le a Jubilee Conference te kallen ko te le revival le ti damrong bol na te nein chatakin hun kan manga chu conference a chuan pizai than chungi bula ka chua ani chuan kan vai in zanria ei turin min som nge nge akum le sang hi pakwa chuan pizai than chungi ina thali ngot ka chama mwani wa nu chuan Aizawl kan lo thlentuk mai adamna maktak achanga thi to mai to rangai ania ma se hospital lu adu tlatlova iswan minti damlo na lo mati tlata kalau kirle hun chu alo ngak ve topa kumha salamati damrong bolna kan nei achang khan min lo be sei ve tlat ani abei sei ange yin lalpa ti damna chu achangta ani ti chuan ka thlen tu ka changa thali chung chu ka thlen na pizai than chungi ina chuan mizo dam lote an local khom china ti dam chong chai sakna te mangin ti dam rong bol na ka thokta char chara minron pan tu te zinga za zela somruk la in ti dam na an sangani
kum sang hi pako kuma aizola ka cham chungin chongchai le ti dam rongbolin ka in phang buai hle a pizai la chu le khapu chhuwa thar buai pui le shalvelin alo buai ve hle boka mimala inkom na hun po kan nei man mang lova chu wangin ka hole don chuan ni ni chau ka nei to ti in pizai nen chuan inkom na hun kan nei ta a ani thumin shil pakhat chu Sub Missionary 10 Mizoram Anron Chwa kum Sangkhazaria som kwa pali kum achanga akum zana lomlai hian Richard Rumbrand local ve thu asoya ani khajda chung kwa piang ani a kum som ni velmi ani lain iswa chu mesia ani ti lo ring to tu ani Christian aloni nu chuan ring tu te zinga juda tam tak an lo om reng ti asia a ti chuan chanchimbu Voice of the Martyrs ti magazine na chwa ta ni kha centenary lomna sangni kuma khan thu soitu pakhat ani a kum sangkha zakwa somkwa pali kuma centenary lomna a khan muakom adu thu pizai chuan min shila athu zia pakhata North East India a mizo kugi namte Israel fate anni a tuna hian mi sangni zahni velin Israel rama pem thak alia andu thu aziana article copy chu ape a chu thu zia chu Richard Rumbrand chuan a magazine Voice of the Martyrs a chwa chong heng he Sangkha zakwa somkwa pasari kuma Excobus magazine an thu chwa chu khoya changa an hmu nge ti in sangkha zakwa somkwa pariat khan an editor chu ka zot ta chota chu thu chwa kaltlang chuan pathianin chung namte ta na chongchai turin min shil kha ani si a ani chuan chu thu chwa chu magazine danga an thu pui ber cover story mi lak chhon ani ti min shila he thu chwa tu ber kha om to lo awangin tu hne na chang berami nge alak ti asheta lo ani pizai na thu zia chu sangkha zakwa somkwa pali emo kwa nga vela Voice of the Martyrs magazine na achwa ani ti min han shi lai chuan chu article thau chu sangkha zakwa somkwa pasaria an so ani ti ka she chuak ta ani keima tumsa reng po ni lovim kha article ziak tu ina nge ka chenga kha thu zia achang khan pathianin antan chongchai saktura min ti ang khan maktak mayim heng namten he na hian ka local ta aloni amakhle mai chang chuan thon thu ain thu takhi amak thei chin zoka heng thil thleng achang hian Jehovah chuan Israel chung kwa berambo te chu a mu chuak le ta ti le hei nge hi namdin thar le na ata na ra bi poimo takani ti atar lang chiang hle mai pizai nen hian Thailand da kangkal duna chuta chuang karen hote la hu le li su namte nen an chong le an nam chin dan customs in an zia mu chuak zela Jerusalem a chumni zuthok tha in International Christian Embassy in Jerusalem ICEJ hotu te mai chana ka zubia a chuta juda pol hotu te le Christian pol dangten Christian te Judaism sa kho a anin le tira North East India manase tha juda te mu chwa an ni tia Israel rama pem lutura sumle paya ampui chu fello ti im ka zuma chon nge ani ICJ te le Israel du saktu Christian pol dangtem an sha tel lo chu Johanna bung som chang som paruk thu he beram huanga mi lo hi beram dang ka nei anni po kalaron shwai tur anni ti kha ani subaka Israel nam beram bo hne na lo chuan tir kani love mathaya bung som panga chang som ni pali ani boka Iswan azir tirte atir chwa khan gentel te konga kallo tur le Israel nam berambo te hne na kaljok ang cheu atibok ani kha mathaya bung som changruk bung sari na pathian remruat na ruang divine blueprint pathianin ramla mi te le ahnai dewa mi te inkara chenshang tu bangchu ati cheto ti pola khan aman chiang hle ani Israel nampum din tharle na thil ani ti po a hai heklau gentel namte hne na chanchin chhashil tura ruat ani a Israel te pathian hne na nam tin te shwai khom tura tir ani na chan kha Israel chung ko pahni Israel zong te chandam anni theina tur ani hi karing tatani a chan chu polan Krista iswa chuan siam tharle na ani chau lo chuan sertani nom zia anei lova sertan lovin om zia anei heklau ati hian pola soitum chu ati fe in ka shia galatia bungruk chang som panga Juda te ti le gentel te ti hian juda chung kwa le Israel chung kwa ati na angin pola khan angai ve reng boka
Hemiliam ruang blueprint in a entir chu Juda chungkwa in Juda Gentile namin Israel chungkwa a entira ti chuan Juda tir kautele zirtir te tir chwa anni khan marlam lal ram atanga nam shang ram hlataka darta te khom le vek tura pathianin a zon chwa le na alo ni ta ani achian na chu Poland rombung kwa changsom hni pali le hni ruka Hosea bung kha changsom thu la chhuakin Israel fate tam turzia tuifin riata chawvut angmaya chher sen lo anni tur thu te kami te in ni lo ati te chu kami te in ni ati a Juda fate le Israel fate chu shwai khom anlani tur thu asoyani he thu thuthlung hluya zol nei Hosea na lo soilok hi ataka alo thlen fam kim dan tur Poland di hian alo soi chong vele a rombung kwa changsom hni pali keini po hi akovate chu kan ni a Juda te chau nilovin Gentile te po anni bok lovem ni changsom hni pangana a kami po nilo te chu kami te kati ang mangai lovi chu mangai kati ang heti hi alo ni anga kami te in nilo kati nang aya ngei chuan pathian nung fa te anla tiang tia zia ani kha rombung kwa changsom hni pali changa hni ru Hosea bung hni changsom hni pathum Zakaria bung kwa changa changsom pathuma chuan Jehovah chuan Juda chu athal ngula siamin akwai kula thala chuan Ephraima avwa ti asoi heta hiam Ephraima ti omzia chu nam somte soina ani a Zakaria bung kwa a chuan Mesia local tur thu asoi loka hei hian entir chu iswa zirti Juda ten chanhem ngai taka chandam na chanchin tha an shildar khan nam som bota te kha anjong chhuak ti na akoka anni po inchu chanchin tha ve chu chompui mai lovin nam shang omna ramza zo ka ampu dar ta zel ani lovem ni bungriat na Zion lalpa local le na tur Zakaria bungkwa changkwa o Zion fanu na satakin limro o Jerusalem fanu aw fak ro ngai te ihne na ilal alo kale ani chu chandam tu dik tak ani in ngai tlom takin sabeng tung chunga achwanga sabeng tung twai chunga nge chuan Zakaria bungkwa chang soma changa som pathum o Zion fanu na satakin limrau o Jerusalem fanu aw fak rau ngai te ihne na ilal alo kale ani chu chandam tu dik tak ani in ngai tlomin sabeng tung chunga achwanga sabeng tung twai chunga chuan Ephraim laka tolai lirle Jerusalem laka sakor kati bora langa indau na thalngul po ti thlia aniang nam tin hne na rem na thu asoyanga alal na chu tuipui achanga tuipui thlengin luipui achanga kolkil thleng ani ang nang ero chu ithisen thuthlun na wangin isaltang te chu tui omlo na khurata ka chhwa zalenang nangni beiseina nei saltang te u kulpuya chuan kirle ra u alet ni akapek tur cheu hi voina kapuange kathalngul Juda chu ka kwai kula thala chuan Ephraima kawa o Zion ifate ka chok thowanga o Greek haute u anron do wangche u mitchak khandai anga ka sia mangche hetiang hian iswa chuan Israel rampuan in zau chungzelin masanga Greek pathian te chu ala hne don ani bungkwana pathian nung fate benei Elohim benei Elkai iswa chuan damlo na le na twarte chunga thilti theina aneya chu wang chuan ramhuai ten mishing te chunga thuneina annei theilo chu thuneina chu iswan a zerti te hne na apek ve awangin ramhuai thilti theina hnuaya omte an chhwa zalen thei ani anni chawni lovin keini zong po hi pathian fani theina min perfect ani pathian nung fate hanti hiam Bible chang ni thu min sha chwa tira amasa in rombung riata chuan thil siam zong te chuan pathian fate lolan hun an lo ngak thwap mai ti asoya rombung ria som pokwa le sang som ni pahni apahni na chuan Israel marlam nal ramami nodara omte ta na shilok na angin tuifin riata chawvut angmaya tamle chhersen rualo anlani tur thote kami te inni lo ati na aya khan pathian nung fa te inni Hosea bung kha chang som alati le don ani
chu din hmuna chuan kan ding reng to ani lom ni thil siam zong zong ten pathian fa te lo lan hun ngakin an room ani a hei hian hairual lova a entir chu pathian fa ten thil ti theina nen thil siam te chuan chhiat an to ma a ngai o tir le an ni don ti hi ani kum sang hi zasari somthum kal to a marlam lal ramte ramdanga no chwa haute tan pathian nung fa te ni le theina thu hi tiam ani chuan Israel lal ramdin tharle na hi engkim siam that le na atana amun laili o tu ani ti na ni chu tiang chu ataka alo chan huna chuan le hi vanram tla fual ani ngot maidon ani bung somna beram te le beram pucha thutiam fa iswa chuan ti hianati kei hi beram pucha kani ka beram te chu ka shia a ka beram te po in min shia ani he beram huang mi lo hi beram dang ka nei anni po kalaron shwai tur anni ka o po an shia ang chu ti chuan beram pu pakhat nen huang khata an loi za to ang johana bungsom changsom pali le somparuka alauti ani heta iswa soi hi azirtir te le judaring tu te baka anma ni angaring tu dang polshena omte anni ti achiang ome chungmi te chu gentel te anni a gentel ti hi greek chonga chuan ethnos anti a hebrai chang goyim anti namte tia da thei ve ve ani a ma se Israel nam nilo soina ani hebrai te thlina achang chuan pathian mi ammi an oma pathian mi nivelo lo ami anom bok pathian mi nilo namdang zong zong te chuan pathian dang te an bia a Israel te tan chuan Jehovah hi an pathian ani thuthlung hlui lama kan hmu angim Israel marlam lal ram kha Jehovah an hnol to te anni pathian laka anrin omlo na awanga mak tok to te anni Jeremiah bungthum chang riat an hminga polwa mi kami te anni lauti an lo ni hial boka achan su tharawa no chizwar te fashin anni wangani Hosea bung kha chang riala changa chang kwa chu wangin marlam lalram chuan thuthlung fa anni na chu hlawin gentel nam ang lekin emo namdang te ang main an lo omta ani chu ti ni si marlam lalram chu engtin nge thuthlun na huam chunga an lo lu le thei engtin nge Israel lalram an ron in ta lu le thei kan ti chuan iswa zirtir ten khovel zong zonga chanchin tha shila an kal chhuana lama chungkwa a lak lu an ni le ta ni tum khata mi pakhat zelim chu ani iswan heberam huanga mi lo hi adang kala nei tia johana bung som chang som pali changa som baruka asoi khani pui thiam lalin nampum boral aya mi pakhat thi tur asoi kha johana bung som pakhat chang som li pakwa achanga som nga pahnia chuan anjinga mi pakhat kaya fa anti chumi kuma pui thiam lal chu loading chhuakim engma in shelove kan nampum pui boral lo na turin mi zong zong thi ai mi pakhat thi kan ta na cha ti po in ngai to bok lau alo ti a chu ama thuwa soi mai po ani lau pui thiam lal ber ani kumani a chu wangin an nampum aya I swa thi tur thu alo soilok ani zoka chu nambik tan chau po ani lau pathian fa khovela omdar hau zong zong te chu pol khata ashwai khom theina tur po ani bok bungsom pakhatna modern Zionism anti chu tunlaya Israel ramro rel na hnuaya Juda dar haute kirle na hi ani Christian te nge po in Juda te chu tunlai Israel rama an kirle theina na chanpui tu anni ama ero chu tir kaute thil ti bung khat chang roka zirtir ten thaule iswa hne na lalpa tu na hian emni Israel te tanal ram idin tharle don tia anzo angkhan Israel ram din tharle na lampang ero chu anmang hil deu ni in alang ma kan lo soi to angim chu zona iswan a chan na chu khovel zong zong kala thil siam tin re hne na chanchin tha shila aringa piang te chandam na ani a hei hi mathaya bung somti paria top lama wana alondo na azir te hne na iswa thu cha poimo kha ani tirkote thil ti bung kha chang ria ta chuan chiang le zwalin Jerusalem ate Judai le Samari ram khotina te le kol kil thleng po in
kathusiat puitu te in ni ang ti in a shil ani kha chutianga nam tin zinga an kal chhuana a chuan ram tin a hnodar Israel fa te haune khan an lo in fin khom le ta a big takin marlam nal ramami pathian fa po ni to lo luami hau thutlung fa ni to lo hote ka pathian chung kwa an lo lut le ta a pathian nung fa te ti an lo ni le ta ani Hosea bungkhat chang soma kan hmu a Bible achanga chhuilet na AD somsari a Jerusalem temple chut chiat ani hnu khan zirtir hote chuan iswa thupek angin khoveram tina kalin thil siam tin reng hne na chanjin tha an shilta a mathai bungsom ni paria chang som pakwa he chanchin tha shila anwa velna achang hian Israel chungkwa berambo te kha anwa hmu chhuak ta ani khati huna kha chuan shillok na ang takin marlam lelram nam sombo ta te kha nam tam tak le lian tak an lo ni ta a Genesis bungsom li pariat chang som pakwa he Josepha fa te Manasseh le Ephraim te unawa anno pangzo Ephraim chung changa shillok na ani Ephraim hanti chuan marlam nam som te soina ani a ho tu chan achang ta si a apu jago pakhan annaw Ephraim hia uzok Manasseh aya la ro puizok turania athla te po nam tam tham tak anlani yang ti in achanwo tur alo soilok ani nam tam takan lo swadan chu Abraham kha Abraham ati in nam tam takte pa alani tur tho pathianin alo tiama Genesis bungsom pasari changli changa changa afapa isaka chuan Abraham hne na pathian thutiam chu aro chuna Jacob po in aro chung chhong ta zel ani kanchin chhia tur ero chu Josepha fapa no pangjok Ephraim hne na khan athla te chu nam tam tak anlani tur tho Jacob thi tur khan alo soilo kani chu shillok na chu thuthlung thara rombung som pakhat le luka bung som ni pakhatin aron soi chhong le ani heta hian shillok na chongkam gentle te ni akin ma chuan ti tho hi nam tam tak an ni ma chuan ti a soi thei ani bok tuiseka rong pol chuan na in so fin vek ang mai hian Israel a thate chuan nam zong zong te nen anin so fin vek don ti a hian Israel chu tu te nge ti zo na hi aron chang fia thei nga lo me nam zong zong nen anin pol so vek to si a tuna milem kan hmu a hian mizo tlangwal aveilama chu hian Manasseh aya o a adinglama chu Jonabek hian Ephraim aya o a Jacob lema chang shabeka achanga akut dinglam le veilam aban kokala an hnunga khan bus driver chu Josepha lema achang thung an chutna in te ang hi Kyrgyz haute in yurt ani a Central Asia le Turkey ate an lamang mizo puan te chu Ephraim te Manasseh te le Josepha te hian an sina Manasseh lema chang si te hian Manas lukhum akhuma hetiang khum chung hian Manas la hlui an cham china chu tiang hla hlui epic poem cham chhuak turin ni sari laia du chin Richard Hewitt te chuan an thon thu achanga Bible thon thu te ne na in ang mun zathum laia omti a mu chhuak ani chubaka North East India kuki namte le Kyrgyz haute namziarang ain angti a mu chhuak bok North East India le Burma mitam takin an thla tu ming chuman masi Menashe Manasi anti ti ala shereng bok chu wangin Kyrgyz te Manasseh thla tu bulhi mithu mun ni ngei tur ani amma kan soita Manasseh thla te chungchanga shillok na angkhan bungsom pani na kol kil thlenga Krista thushiat puina ole tirkaute bung khata zirtir ten iswan hena zona ampek iswan achanna kalo thlir non leila lalpa tun huna hianem ni Israel chungkwa te tanal ram idin tharle don tia anzo khan iswa chuan ahun le ani pai nama thu thuwa ada chu nangni lo shat ve tura omlove tharau thiang hlim chu insung alo thlen huna thil ti theina inla neyang ti chuan Jerusalem ate Judai le Samari ram khotina te le kolkil thengpo in kathushat puitu te in ni anga ti a tirkaute bung khat chang ruga changa chang riat kan soi to achanga ka soinon le du chu AD zabi khatna lai khan Israel chung ko a berambo te kha namtam tak anlo ni to a chu pola point FSC bung thuma gentil titana thuruk mystery of the Gentiles asoi kha ani a chu wang chuan gentil te tirkau ani na le a mission na hi angai poimo me mani Israel te chu namtam tak anlo ni ta ti a shechianga ma se he shillok na hian sha thiam a hlo tlat lo thuruk ani boxi
ma se mishing zong te chandam na tura Jehovah thil ruwa manna ani chuti chuan gentle te hne na Poland chanchin tha a shilder khan olive suak gentle te kha olive kung ziding Israel ne na inzom tir le na ani a ti chuan Israel mi zong chandam an ni ang rombung kwa chang somni paruk in aloti ani hei nge hi Israel ramdin tharle na thlen tu tura rabi poimo chu ani chu wangin Israel chung kwa berambo zon chwa na hi abe bome mo aka pa thil emo mai ani lo iswan ti tur dang ruang min hnu chha nge ani ti chuan tun lai Israel na modern Zionism kan soita ki chanchin tha lwa lan tu tur nia ka shat na chan po ani bung som pathum na history ne na in thlun zom na background ti chuan AD Somsaria temple ti chiat ani hnu chuan iswa thupek zomin zirtir te khan thil siam tin reng tena chanchin tha shil turin khovel puma an kalta a Israel nam berambo te zongin anwa mu chuak ta em rabini thuzia kan hmute achang chuan marlam lalram chuan Christian sakhwa chu an lo pom ngal maya chu an sakhwa Judaism phatsan na kalzel angin rabi te chuan an ngai tun thleng hian Juda rabi te chuan Israel nambo te kha Christian ram apianga mu tur omzel turin an ngaya an ngai danin iswa hnung zui tu te chu milem pathian iswa betu an ni hi chuta changa chan chwa tur an ni ti in an ngai tlat mai Juda sakhwa in le na hi Israel namdin thar le na a an ngai ani ma se kumzabi khatna le ni na laya apostle ten Israel namdin thar le na an lo thlir dan ero chu ani haulo kumzabi som pakwa na le som ni chunga missionary ten thupek ro pui an kalpui dan la ani heklo ram tin le nam tin zinga Israel nam ti dan custom lo la ching te sul nu mu chwa chu an tumber ani AD Somsari ma achang to khan nam shang achangin pathian ngai sak mi te chu Jerusalem a Pentecost kun mang turin an local khom to reng ani kha Pentecost nia thil thleng khatir kaute thil ti bung ni changa som pahnia ti hian kan hmu van hnuaya nam tin zinga changin Juda sa khomi tak te chu Jerusalem a anom lai ani a chu thomri awang chuan mi pui tam tak an lo tlan khoma mitinin an thu soi chu an ma ni tong thewa an lo shat awangin an ril ru a chi ai zawa an vai chuan makti in an mang ang roi maya enteu henga thu soi tu te zong hi Galilee mi amni lovem ni engtin nge ma ni pian pui chong ang maya kan sha thei vek mai le keini la Parthian namte Media namte Elamatai namte Mesopotamia rama chengte Juda rama mi te Kappadokai rama mi te Ponto le Asia rama omte Phrygia le Pamphylia rama omte Gupta rama omte Kurini kyang vela Libya rama omte Roma changa local Juda de le an sap hunte Crete mi te le Arab mi te kan ni hlom sia ma se pathian thil makti ro pui an soite hi ma ni chong chefa kan shat vek si le amti a ti chuan an zawai chuan makti in angai na reng an shet lova hetiang hi enge mo omziani don le anti a heng achunga Juda der haute chen na marlan ram shang te hian ming shan nein an lo omdar to renga AD Somsari hnulama khan apostol te kha Jerusalem achangin anoranor chwa anni a Juda historian Josephus chuan Juda chanchin The Antiquity of the Jews azia ka chuan AD Somsari a Rom sipai ten Jerusalem temple an ti chiat nuwa khan marlam Israel nam som te kha an lo kir to lova Euphrates lui pui pia lam rama tha tam tak nein an lo pung chauta zel zok ti hi thlir dan tlang pui ani mania khosa shang Nestorian haute Asia Minor ram tunlaya Turkey chunga ngei po hian mithiam Asahel Grand MD chuan nam chikhat mania khosa shang independent Nestorian hau anti te chu anoma nam sombo hote nena thla khat anni ti thurau chhe an la nei renga Juda anni lova an che vela cheng kar thau po anni heklau chung mi te zinga chuan ani AD zapi khatnalaya apostol Paul le midang ten chanchin tha an lo shilna Asia ram Galatia Bithynia Cappadocia le adangte hauka bung som palina Myanmar le Thailand na karen haute kumsang khazariat tir lam khan British East India sarkar chuan
nam danglam tak Israel te ti dan le khosak dan ang dewala khosa an muchwaka chungmi te chuan chanchin tha hril chu ol sam takin lom takin an lo pom thei maya Reverend Thomas T. Torrance chuan ale khabuzia thumma a Dr. McGowan thu soi a soi chhonga China ram chengdu velami te ki karen ho tha tu nia a shat wang ani chungmi te chuan Israel ho chin dan culture and custom an lo nei ve a mu theilo pathiam pakhat an lo bia chengdu bulloka mi cheng chiang min ho te phei chuan puithiam rongbol dan Leviticus bo mi ang deuh hi an lo la nei bok ani missionary masa te ming li an thil mu dan chen khatte lo soi ila Dr. and Mrs. Mason American Baptist Missionary mi chu Karen housing a kumtam tak missionary na athoka ti chuan herama cheng Karen ho history chu atlang puya soi angai dona so wangin Dr. Mason le anupui Miss Mason te thu chwa chen khat abikin an letter te le paper zia te lak chwa zeu angai dona ni heti hian an soi mi chen khat ngai danin Karen ho te Israel nambo tha te an ni a heng nam te jinga hian mi engza ta tam nge an ni chu nia in sha te soiza za chu ani mai ome an jinga engzat nge nambo ti soi thei an ni lo phei chuan rin thua soi mai angai lo thei lo ani ama ero chu achunga ngai dan theory chungchang a hi soi tel angai Dr. Mason te nu pa hian heng nam ten thil siam chungchang a te swala tluk na le nakina mishing te siam thar le an ni dan tur Bible mi ang tak tak hi an lo nei tlat mai ti an mu chuak bok ani an lekha bu phek zanga somruk pali changa zanga somruk panga a Karen ho thon thu Reverend Bone soidan voi khat chu khopa khata pu Bone ya havakalin no pang ho a khoma Karen ho la hluite asak tira no pang hovin an ngai thak chap lai chuan Karen la sak dan le Karen Bible chhiar dan na zer tira chutia no pang ho zai thoma chuan an che vela puitling te po eng thil nge thleng ti ngai venin an local khom thwaya chuti lai chuan Bone chuan Karen ho la hlui le ampi pu te thon thu a soi chhuaka chung thon thu a soi chwa zinga chuan Karen ho thon thu hluya nun na le khabu rang ka chak Golden Book of Life thon thu po a soi tel zela iwa an le asiam nuwa ram hlataka zinbo atuma afapa te chu a kau khoma nun na bu a pe chawa a upa ber Karen na hne na chuan nun na le khabu rang ka chak a pe a midang te hne na po chuan nun na bu dang a pe poka a topa chuan an zinga no pang ber bingau hne na chuan nun na le khabu war a pe a unaw pa minga wa chuan chu nun na le khabu war keng chuan khothang lama akal bauta a tu man an hmule to law Karen mi in he nun na le khabu rang ka chak bu hi a chhiara azom chung chuan anun a hlimin a hmuingil thin ani ni kha chu Karen pa pakhat chuan alo wa chu a hala na a tho hlan chuan anun na le khabu rang ka chak chu thlo ma a son tlung pong chunga ada maya a fim khurlo awangin nun na le khabu rang ka chak chu akang ta a kang bang te chau chu a ina hon tur anei ta a chu Karen pa chuan chung le khabu kang bang te po chu a thla thlam tiala ada na hmuna andap chhuat onga chang chuan in hnuaya atla thla a in hnuaya voktali arte chuan a nei zo ta vek mai ani Karen thon thu dang Karen ho chuan kumsang ni som kha an kumsang ni zasari somli pakwana ni in an chuta chumi omzia chu BC zasari som thum pakwa kha an tam lo pian angin an ngai ani an thon thua chuan Karen chong mang te chu thibi kobi ram achanga local an ni a chu Tibet le gobi thaler a soina angin mi chen khat chuan an ngai Karen chen khat chuan vai vut luang khom running sand tuinu phut mai an han kan chang te hian an man lai chan chena hun poimo a thleng ni in an ngai gobi thaler hi China ho chuan vai vut lui pui angin an lo soi boka chu wangin Karen ho hi Tibet ram shula an lo khosa to chen ani thei ome gobi thaler paltlangin China an luta zoin barmatlang rama an luta ani man lai chuan Thailand rama Karen ho te chuan Burma kho chhak lam ampal tlang ta ni turani voin thleng hian aladik zel Karen ho zinga an mi masa te chu Thailand hovin Thailand na ampem lu ma a lo lut masato an ni ome mom mer hovin an dot le a tuna hian Thailand rama Karen ho te hi Thailand ram thang lam Burma ne na anin rina bulvela an seng deuh berani
George Moore MD chuan Sangkhazaria chomruk pakhat khan India rama section ho chanchin aziaka chu lekha bubung topna chuan Karen hote Israel zia aziak venge yani Stephen M. Collins sapo in nam som hote kha Assyria sarkarin an nor chwa ma chang to khan mun shang karthei chate Mediterranean tuipui kama sumdo na muna tele Tarshish piaram British thlakara te an lo pem dar to ti asoi Israel tele Judah te anin do fo wang khan mundanga e barzon na chazok zongin Solomonan ramdang te ne na in sumdon ton na ani pui rama te khan ampem dar bok alutlak chamna wanga khoveram shang Irish shaw ampem dar angkhan chu chuan Silk Road kaltanga China rama pem lutte a huam tel ani dan namte phei chuan angkal na mun apianga lui mingte namte le mun mingte an thau zul ani bung som pangana Israel nam som baute mu chwa na BC zasari somli le BC zasari somni pani khan Assyria sarkar chuan Israel chungko dangjong chu asom bau veka atam ber chu Black Sea chimle chaklama te anoma Assyrian havin hengmi te khumri ti in an minglam nan an mangti historian te chuan an she chhuak to a chu omria fa te ti na ani omria chu Israel te zinga mi lal omria kha ani a chunghun lai chuan thanglama Israel pembo te chu khelts angin an oma marlama chuan Caucasus tlang lon liamin Caucasian nam shang Saxon te Cimmerian te Goths te Visigoths te Alans te le adang te chu Europa an luta Scythian mi te Parthian mi te le Saka mi te an telbok heng mi te hi chuan marlam le chaklam an pan kumzabi khatna le ni na laya Christian na alo dar zamna konga khan nam som te omna kong azo zel aloni map kan lo ti lan te hian chiang takina entira ama sa zo khi nam som te kalna kong ani a pakhat le hi kumzabi pakhat na le pani na hun laya Christian na lo dar zaw da na entir ani Avigdor Shachana Chuan Ale Khabu in the footsteps of the lost 10 tribes a India tuipui kam chimlam le chaklam mi te omdan le khosak dan chu an Israel le mai ti asoibok bungsom parukna apostle Thoman India rama Israel te Christiana asiam Avignora le khabu phek zani somni pakhata chuan Saint Thomas Khan heng Israel mi te hian an tharau lam nuna te Judaril ru an putdana te an sa kho pui thuna thila te Israel rama Mosia dan le thupek te an local puisa tla wangim Christian masate chendan nen alo in angsa renga chu wangin Christian in le an harsat lo reng ti asoi chu wangin ram tiama changa an hno chwa nu kumza sari zet nu po taksila nam som ho tha te kha Asia ram shanga chengdar to in an mel mang le an nam chindan te lo dang lam hlom to ma se thoma hne na khan an kongte an synagogue te le an thinlung te chu ol sam takin an lo hong mai ani thoma ngei po kharam hletak achanga local unaw pa angin an unaw te Judah le Benjamin tha te chuan an lo ngai thei ngal mai ani Farquhar le Gobeya te thusoi soi chhongin chu nam shwai tu habana nam som thami Parthian lal chung kwa te ne na in kung kai na nge tak nei chuan sumdong a jin veiwa na mi pakhat thoma an ti ne nanin mu thu asoya an pani chuan chiana anin siama habana chuan an khwa site sifona jin turin asoma chuta wazin lai chuan thoma chuan Israel Parthian Christian kaushan avadina chumi hmuna Christiana impe masa te chu Israel mi te vek anni thontu dang achang po in lo thlir ve ila sumdong waltenen sokhotra thliar kar aron thlen nuwa churama mi te baptisma achantir nu in Saint Thomas chu Malabar India chimlama alokala lalfanu pasal neilaya anlom dan vel aron hmua chuin neina chuan choi moinan Israel meicha te chuan hebrai hla anlo sadal dal mai ani ati thoma chuan an hlasak omzia chu mesia I swa chungchang thu ani ti a shilfia sak nge thoma chu AD somnga pani khan longin Travancore ram chunga Muziris alo thenga chumi chanchin Syrian kaushanin anlo la inshil chondan chu Sharjana hnen achanga dontura om India chimthang Travancore tuifinriat kamvela kaushan pasari thoma chuan adin thu asoi chumi hnuwa chaklam tuipui kama akal chhauzela
China rama tuipui kama ma sang Israel mi tam tak omna te a han thlenga chung Israel mi te chuan chu hmun chu chimlam le marlam kong zo in an lo thleng alo nia Japan rama lakal zel tum am ni nge China rama changa India chimlam tuipui kam vela ron let le in thoma chuan ringlo mi te ring tuwa siam zela a hlotlin em wangin edi somsari pahni kum chuan Hindu nam chi tha Brahmin mi thahnem ngai kalfor tak mai chuan vi hlum tumin ma alata ani Shachana lekhabu phek zanhi somni pathuma chuan Nestorian kaushan hautu chuan edi zabi pasari na lai khan India rama Israel mi te zinga Christian kaushanin mun alwa nge to ziale India tuipui kilometer sanga laya thuya hian anin zar dar vek to nia soi ani bungsom pasari na kaushan hi Israel ani em Church history kal chauzela kumsang ni don lai chu Christian kaushan te hian Israel ti in anin kauve maya adikna chimpo a renge ama ero chu kaushan hian Israel ni na lwa lan ta veka ngaina theology diklau replacement theology anti chuan alo kai shwai thui hle maya Israel te chuan atnam anga chanvo le malam future hun nei to lo ang mai in zirtir tu chen kha chuan an lo noi bo lo chau hi ania pathian nam tham an ni na anga Israel nam lo om chho zel chul ti lo na le om ze nei to lo angim he replacement theology hian theologian tam tak ngai dan a shwai bo ti hi phatrwal ani om love ma se khove ram shang changa no bo an to na ram achanga judate an mani rama amakta doai telin an kirle to a kum zabi somni na lai hol sangkha zakwa somli pariat kuma independent sarkar chak tak khovel pumin am wai pui loi tham sarkar ro pui UNO phalna nge in andina Zionism alaudin chhuat nuwa phei chuan thuthlung hlui zol nei tem Israel te ro pui na tur an lo shilok te kha atakin aron hlimlang chhauta zel maya kumsang ni don lai ma ni rama cheng theilawa bo mak to din hun achanga sarkar changkang berte zinga anin hlan kai le tak awang hian kaushan hi Israel chu ani emo keini Christian te hi Israel kan ni mai ti ngai dan chu pomrual ani talau ngai dan diklo le theology diklo ani zia lo chiang ta veka dispensational theology ante pei chuan kaushan le Israel hi thil thu mun nilovin pathian rem ruat na po chanvo rol le din mun nei sang ve ve an ni zia an thlar fel hle ani history thil kalphung kan thlere ro chuan nambo ho emo Israel la thate ho omna hmuna pianga chanchin tha hi shal akal zel mai si a chu wangin kaushan alo din na to a chuan man laya Israel tha kal zel te le gentle nam shang te chu thliar shan na omlovin anin zo fin ta zel mai ani amma kan tarlan Jerusalem postin na soyangin Orthodox Juda pol te chuan Christian na sa kholai mu tak chu Hebraite achanga bul in chan na ni ba ka kaushan chunga nge hian Israel in pui chu alo in phum renga ni ti le achin chhana te chu she chhuakim kaushan hi har chhuak do na ni ti hi an thlir pakhat ani Josepha tel lovin Israel om theilo ti hi an aw hla ani Christian na lairi la hian Israel impui chu alo imphum renga ni ti an oilo rabi te an zo hian te reng mai ti hi an chan dan ani bung som pariat tora thu an sia dana tu tenge an ni ati chiang Iswan luka bung som ni pali chang somli paliya ti hian ati heng hi in hne na ka omlaya ka shil shin seu kha ani mosia dana te zol nei le khabua te fakna hlabua te keima chanchin zana zong chu ataka thlengfam kim vek tur ani e ti im kongshang shangin thuthlung thar jak tu te point shil lok na Iswan a len chwa dan fin fe ana chiang tak kan hmu mosia khana ma iswa angmi alo la chwa tur thu Israel te hna khan alo shil lok china ama lo kal huna thu lo ngai changang cheu ati ani Israel haute kha admani ramachanga no chwa anni a ramdanga nol chwa anni laya pathian an rin lo ang mai khan anjinga to emo alo la chhuak don ti ero chu tora bu mosia le khapu panga te manga anin thoidan achangin ala sha theiriai roi ani chu tiang thon thungoi nom tak mai chu Reverend Thomas F. Torrance Emeritus Professor University of Edinburgh ami hne na changin kan hua missionary fa pa ani a China rama min luipui mar thang chengdu Sichuan bia lami chuan heti hian chiang min chung chang asoi
China hovin milem tam tak ambiak mek laya chiang hovin pathia pakhat chaw ambetlat bik mai hi kapa chuan mak ati theile maya an sa khobiak dan chu Bible in rin na le pathian chi Bible a soi dan ang tak hi ani a thuthlung hlui zirtir dan ang takin sa khobiak dan ang kalpui tlat mai chuan kaparil ru a khoi tlat maya mingam palo le chi ang reng tak an ni na a ma se an rin zonga han om to chuan an hena chanchin thashil alo ol khopa an lo be se sa reng to ataka alo thleng ani chu ti in lom takin an lo dong thei maya kapa chuan anun dan le khosak dan a bel chiam pau le chiangmin namte hi Israel Semitic tha anni mai ba ka ma sang pachia kal huna Hebrai hote ne na in lai chin nai tak anni ang ti aring het tatlat ani mi panau pang kum som pahni le som pathum vel mi kani laya chiangmin tlang ram ril taka kapa missionary rongbol ka zui vel lai khan chiang hau chanchin chu keipo in chang taka shat dan kanei ve a ni pui lai in kanjin chuak china chung huna chuan tlang sang tak tak le phai ruwa vur kho chinin a kyan san lai chuan heng chiangmin tribal mi te chen na hi kan vakal po theya sangka zakwa somni panga kum khan wei chaw nung lama phai kwa ma om oil kho a kan vakala fit sing khat vela sang ani chumi chum chuan chiang pui thiam zom tak me chuan tlan na nia in thoina dan an man dan chip chiar takin kapa chu avoi khatnan alo shilfia ta a suta le kapa chuan Leviticus bung som paruk na chu han chhar sak ve ta a chu pui thiam mak tilu tuk chu a chhutna atangin azwang thau do ra okhai heng te hi chiang le khabu thiang hlim kan hlo to kha ni sin ati ta chul mai ani chumi zo kapa chuan thuthlung tharbu chu akewa pathiam beram nau khovel swal kalpui tu tur chiang hovin kumza tam tak chung anlo be sei to kha khovela local to rengani ti entir turin chanchin cha johana bung khatna chu a han chher chwa sakle a chu ta ze chuan pui thiam chuan iswa krista chu aring tamya maya amale an chung kwa chuan baptisma an sangta a keyatan chuan kha thil thleng kha shat reng tlak avani em ti in zia kani bung som pakwana arwang am poimo na chan hetiang thil thleng kan soi kwal na chan ber chu ramdanga cheng ma sang Israel mi te kha iswa krista chanchin cha han shil hian olsam takin christiana anin le thei ngal mei zela chu pola poina lo soilok to iswan thupek anga apek nge ni boxi ani awangin zirtir te khan he thu cha hi puangin kolkil thlengin angkal chuak ta ani a local don tia an lo shillok to kha a local to handi hian Israel chung ko thate soina ani olsam takin Christian an lo ni mai zela kongami te hamni si a marlama namte ti dar anni khan Black Sea tuipui kama Caucasus tlang kal tlangin Europa an kal zela sutianga an kal kong chanchin chu Martin Trench chuan video fia takin a entir nge chung nam hlom ming Stephen M Collinson alak khom te chu Scythians te Parthians te Alans Saka Sasho Sakia Goths Visigoths Cimmerians te le Celts te amni heng nam te hi pathian ram chanchin tha manga zon chwa tur anni a ti chuan mi thar pum khat an lo ni anga indai dan na bang chu lakyan ni in hlataka omte Israel chung ko mak nu kami te anni lo loami ati te chu pathian chung kwa ne na in zomin Israel na ma pum khat Commonwealth of Israel an lo ni to do nani akal mang han soinon leila tharau thiang hlimin Israel chung ko zinga nam somte ombit narama apostol te hatir chhuwa kani athu cha ngai po atnam anga thil hlui an lo sha reng thin atangin tu tenge anni a sha le thai mai ani an kung pui Israel chung ko a pathian mi te nen zom anni le ang chu tiang tak chuan Israel mi zong chu chandam anni ang rom bung som pakha chang som ni paruk le sam number som ni pani chang som ni pasari tunlai huna Israel namdin tharle du tu te Zionism te hian nam sombo ta te mu chwa le anni anga pathianung fapa te ti anni le don ti hi an hlam chha tlat mai chu ani Hosea bung khat chang som rom bung kwa chang som ni pali changa som ni paruk pola ka chuan namtin gentel te hena thushil kha marlam nalrama nam sombo ta te shwaikir le na le Israel nampum puidin thar le na ani ti alo she chiang le si a rombung kwa chang somni pali changa ni rukle FSC bung thumna chuan gentel te tir kau ani thei hi pola hian a chuang hle ani
Poland thuruk in thup mystery a hmu chu hei hi ani Israel marlam lal ram te kha khovel ram tina hno darin an om gentel nam angin nam tam tak nam tin reng mi an lo ni ta Israel chung kwa achanga beram bauti ashiat anni a he beram huanga mi nilau beram dang tia iswan asoi te kha anni heng Israel nam te hi hmu chhuwa anni huna chuan midang te shula Israel olive kung puizara zom le anni ang rombung som pakhat hetiang tak hian Israel mi zong chandam anni ang rombung som pakhat chang som hi paruka Israel ram chu angayanga din thar le ani ang ti kaute bung kha chang ruk le chang riat tuna nam som bote omna hi Israel ram zau zok ram ri zauna ani mai don ani ti chuan khovel ram pum pui le thil siam tin regi Israel lal iswa mesia ro rel hnuaya om to don ani Isaiah bung som nga pali chang ni achanga changa nam zong khovel ram pum pui hi a huap don si a zona lo omta chu keini ko shan te hian nam tin culture danglam zel kara hian engtika nge nam te hne na mesia iswa chanchin tha puang tora kan fe chwa don ti hi ani bung som ni na Japan sa khwa Shintoism ki Israel mi te din chwa ani em Israel nam sombo kho chak lama kalte khan China ram chawa toplovin Japan ram thiar kar te hial an thlenga Japan rama an sa kholian Shintoism bulchan tu te po Israel nam dar haute an ni theidana om tlat mai tuna po hian Japan rama chuan thil te thamte a bulchanin mesia ring tu Shintoism an to renga sin Shintoism hi Japan sa kholian ber ani a alo inchan dan su sa khodang dai wane mo anin ti lain an sa khobiak dan an hanin ensiang alo Israel mai sia shinto chanchena an hun masalam sa khwale rin dan su Christian nen alo inang viau mai ti mitlem te thu dik zong tu ten an she chhuak to bok ani kum edi zabi ni na le pathum na le anu dewa Japan rama puithu taka shinto sa khwa rompulut tu hata namte kha tu tenge anni kan ti chuan Israel mi Christian thu cha keng tu te an lo ni reng ni inalang Japanese shinto te chuan ti tak zetin kampi puti achanga kan lo von pathian hi tunge ni ti in an zot mek ani mesia ring tu messianic shinto hi messianic Jews tenen in ang reng anni an tam ti dan le culture an zom cha a Iswa, Yashua, Iswan, Isa, Usumasa le anman lai Israel le Juda na tenen lamin. Heng kan soitak zong ang hi Kyrgyzstan rama beram vultu te zinga mesia chanchin putlunan aman ve theyang emle. An man lai la Epic of Manas anti achanga Israel te customer an lovon him reng te manghian. Hian ma sang hlalui an samchina hian Bible thu achanga lak chwa zathum chuang zet a om reng mai si a miwak vai thon thu in tin fanglora chung ko tin hena malsom na hlan chin tu achang po hian chanchin chaput lu nan arem chang hle lo mo Assam rama mikir haute hian Israel mi te custom le culture enge mo chen an la neya an thon thu pakhata chuan lalin ngai tlom tak ran chopek na thlenga piang khovela lola kal le tura omti thuro chhia an lola nei reng bok Israel te khosak dan custom an lo nei te wong hima chung ko in huat na thlen lo turin foreign sa khoa in le na ni haulo ampi pu te chena an lo von him to mesia dik taka mu tir turin engtin nge kampui theyang le heng rama cheng te hian jan puina an ma mo tak set ani mesia taksa kaushan te hian ampui theyem heng te hi chu arem danin mundanga kan la soi le ang chu ipuanin mun chu zau zel la I omna puanzar chu kai phar ro ren lovin a thun na shoi chu ti sei zela a khen kel na chu ti het ro ding le veya I ar zau zel don si a I tha te chuan nam tin an la ro chunganga khoram to te po an lua zelang Israel mi thiang hlima chu itlan tu ania ama chu leilung zong pathian ani Isaiah bung som nga pali chang ni chang thum le changa toplam te bung som ni pakhat nam som bote Christian an lo ni dan Northeast India cheng Mizo te le Myanmar rama tlang mi te hian Israel ni na zeril tak chu an lo pule tlat boka
kum zabi som pakwana le som ni na laya Great Britain le USA achanga missionary local ten anon tlo chwa lai khan heng nam sang sang te culture le custom ate hian ma sang hun laya Israel te ziarang le culture an mu chwa ngal mai reng ani Mizoram missionary masa te pokhan ma sang Mizo culture Israel te ti dan le ziarang alo in kai zom dan chu chui thein alo renga chanchin chashil chulna awangin chulam chu anlo zui vak lo zo kani Reverend Thomas T. Torrance sakhane le khabuzia China chimthang si chuam biala min lui pui buil vela chiang namte Israel mitemi chale kalphung anlo puthuk zia asoiti kan tarlan to kha bung somni pani le khabubo Israel nambo mi chi sang sang zinga hian nai vai dewa hambel chian chuan an pi pu te huna le khabubo chhonthu anlo nei de uzel zunia alo dar zaw viau ni turani le khabu ti bo the lost book thonthu nei nam tam tak te chuan sa khotila an mamu ang chhar turan nei lo awangin tora buami sha chwa le du in an the ang angin an lo be chiam chinani ome a inzia anabu antibo miao to si a mi chen khaten an rang ka chak le khabu khawung chalawa an thla thlamna lama arten sukin vokten an lo se chiat vek thu soitur an lo nei hlom ani ti kan soi to a namdang te chuan uin a ezo emo apubo emo ti in an soi tlang pui enge mo hun lai khan ang khosak har sat awange mo an ra hlo omde laka tlan chhia in an mani hwal tu bang onga te tlan chhuakin khoilai puk chunga te ambi ruwa han cheng zui ta ni in an soi Mizo kuki chin haute thonthu a chuan chu tiang puk chu chin lung an ti hun aral muan deuh hnu an bi ruk na chin lung pu ka chang chuan lo chhuakin tuna ang khosakna China chim thang te Myanmar le thlang lama te thlang ta in ampem dar ta ani thei ome le khabubo thonthu hi China chevela cheng nam tam tak zinga adar sar hle karen ho thonthu le Siberia chimlama altai ho thonthu ne na inzu hle altai ho point rang ka chak le khabu thonthu an lo nei ve a chu le khabu chu rang ka chak thing rema khungin luipui kai pui antuma tuya chuan atlapil ta hla umaya le khabu hu chu pala ampho rawa bongpui na lo eita ani he thonthu hyang karen ho le khabu ti bodan anna aneya rangka chak le khabu anti ve ve ran sain ane sak ve ve bok mase he thonthu hian thuthlung hluya thil thleng chin chha tlak tak sha chwa tir ane chu chu Jordan lui an kal kai thu kha ani Mizo pi pu te puin an thonthu hluya chuan le khabu chu an lo nei ve nge ya ma se da channa chang shlavin sum huna an da maya win alo pu bodai ani anti chin kuki ho thonthu le hla a an cham chi te chu la khomin am mi thiam khuplaman alo jak chhuak thei hlau ani le khabu bawa khan eng thu nge chuang ti chan chin soi chiang tu ber chu Kyrgyzstan hla chambu Manas epics ani ki kai khan alo kala an le khabu chu alak saka a hal sakta ani anti le khabu ti bo tu China emperor China le a chevela Israel nam tam takin le khabu bo thon thu lost book story an lo nei cheuna chan ni thei om hi chui ve shet angai ome BC zahni som pathum lai khan China ram in zom khom tir atum ema wangin lo nei na lam le dam doi lam zia na bu ti lo le khabudang zong zong chu suti lai China emperor Shi Huangdi khan a hal fai veka amalak na awangin aram chunga cheng mi puite po apem khom tir na samayani chu Shi Huangdi athil ti chu China ram le a che vela cheng nam sang sang te le khabu bo thon tu lo chhuana bul ani thei ome zona lo thei ta chu tiang takami ten an sha reng le khabua chuan eng thu nge chuanga kumsang hi chuang ze ti bo ani thu tam tinin an sha vek si le ti hi ani chu tiang boka zona poimo chu enga tinge heng nam te pok hyang Christian sa khwa an von deu veka Bible chu an le khabuti bo ani an ti le vek thei le Psalm number somni pani chang somni pasarin alo soito ti dik tua an chang em ni zok kol kilami zong zong ten an shia anga lalpa laman hoyang nam tin sitin te ipma a an ko nang ti in lalpan alo soilok to a athleng dik bok ani lovem ni chanchin cha Mizorama alo lu achanga kumsom nga chung lekin Mizo mi pui za deu thoin I swa zui tu kan lo ni man reng mai chu thil mak chu missionary te tho chwa ani lo aram mi te tho chwa ani zok ma
sumi ma kum som riat vel khan chu tiang cha chuang karen housing a lo thleng ve to bok ani tuna chuan heng nam pahnih te hi khowela missionary thon chuak tamber ve an ni bok chu tiang din hmuna hruai theitu chu engthil nge ni angle Kelchau, Welsh, Irish, Scots heng hote po hi tu ma shat lova ma sanga Israel mi te kha hania anni hi kumsang ka zakwa chunga Northeast India te Korea te le Asia ramdanga missionary thon chuak tu te anni chumi ma kumzabi som pariat lai khan Anglo-Saxon ho ma sang Israel mi te ni bok tu khoshat lo te kha barmarama chanchin chashil tu anlo ni to reng bok ani Luntheng hian Welsh ho chuang Khamri or Khumri la inti in omria thate anlo la inti vengat ngata heti ani chuan ma sang Israel lal omria thaten Israel nambo mizo te hna chanchin cha an ron shil ve ti na ani theyome chu mayala ni lo tun hnaya ka thil mu chwa chu South Korea thil chui tu researcher Polten Israel ni na anlo nei ve reng ti fin fiana an ma ni zinga anlo dap khoma hei wang hinge ni khovela kaushan biak in liam ber chu South Korea ani ti pal thil ani lo Suti lain arimasa kubo chuan Japan sa kholhui Shinto temple masa berber te chuan Israel na ziale Christian masa te Japan rama anlo masak to zia fin fiana documents tam tak akhol khombok ani Tibet rama sumdong tu te sumdon na kongming thang Silk Road a hian Israel te chanchin myth and legend atam em maya Iswa chanchin cha shilder dan tu ruang am blueprint min hut sia she thiam tu tan chuan heng hi thil om thei ve reng ani Baghdad khopuya khochak kaushan Nestorian housing a kumzanga ve lai edi zasari le edi sangkhazani lai khan Christian te ta na hun cha golden age an lo manga chu chuan Silk Road kongdung tluanin China thlengin sumipya Japan ram thlengin a han tuam vek ani bung somni pathumna tlangkomna pathian le khabu achang nge hian Israel chung ko a berambo te kha ambo na rama lerram chanchin cha manga mu chwa turan ni ti kan sheta a heti zong hian Bible hi kan lo la inzirtir tamlo awangin helama hian kan lo la har chhuak lo deu ani mai thei mi chen khatin diklo taka ngai swalin joda sa khwa rabbinic judaism a in le a he Israel ramzim te a pemlet le vek tur anga ngai na le zirtir na diklo hian lalpa Iswa Krista le a zirtir apostol te malak dan kha akal tlat ba ka abuk chalin an chel duayani Israel thani wanga Israel rama pem thlatur ni ila kan tam lutuk dona Israel ramzim te khwan mindong seng don law Israel ni wanga judaism in le tur ni se Israel namdin tu le an mesia Iswa Krista nolna ani dona a inkal tlat hei hi chu zirtirna kal swalani diktakin ti salama Israela in ngai lote po hian rin na le tharawa chuan Bible zirtirna ang takin Israel kan ni ti kampom deuh vek zok to ome Israel ti chu pathian dal fa ti na ni si a kan za hian pathian fa te vek kan ni chu ruam man na blueprint chu thuruk chuan le mihring zong le khovelami zong te chu Abraham hne na tiam to a lut tur le a chi tha zong hian leilunga chung ko tinin mal somna an don theina tur ani Genesis bung kha chang somni pariata pathianin Adama le Evi te hne na thu nei na apek chitam tak nein in thla pung ra u leilung hi lwa khat ula in thu hnuaya da ra u ati theina nge kha ton thleng hian pathiana changa kan don lakal zelani kum zabi somni pakhatna hian he pathian rem ruat dan divine plan hi atharasha thiam kalma mo tak set ani chu Israel te anramata no chwa khoveram tina an father vek awangin he khovela mitin deu tho hian Abraham ate Isaac ate le Jacob ate DNA kha kanin semrual deu vek mai ome karin danim sam number somni pani chang somni pasarin alo shillok na huna khan kanom ta ni in ka sha chu ta chuan ko kilami zong ten an sha lalpa laman hoyang nam tin se tin te ima an ko nang ti hi alo thleng ta anilom ni o le mishing zong te hi chung ko khat hebrai chonga mish pacha vek kan ni ti hi han she chhuak te rengila o ole inrem na muan na le muingil na hun rang ka chakhi lawin her chhuak se thil engkim siam chat hunatan kan za hian in mangai dial dialang u ti kaute thil ti bung thum chang som ni
thutlem han soibel ila ti kauti thil ti bung thum chang som pakwa changa som hi pakha chanchin chati hian engkim siam thatna kati na hani siam thar le na restoration hian evili adamate eden huana taksa shisela anom laya pathian ne na impol na hun cha an nei lai soina ani restoration ti hian ram leilung thatna thlaitin reng thaddu na akok bok restoration ti hian lui te reng reng hi pathian lal chut thleng atanga lo luang chhuaka nun na le dam na tui ron luang chhuak akok bok tin restoration ti hian thil tam tak engkim mai nang he thu ngai thatu chen khan he leilung din thar le turin mo kampur cheu ti akok ani tin restoration ti hian Israel chung ko pumpui Israel ram akoka sumi omzia chu Israel nam som pahni te chung ko pakhata inzom khom le na ani tirgo ti thil ti bung kha chang sari achanga chang kwa Ezekiela bung som thum pasari Ezekiela bung som thum pasari khan Israel nam pumpui ru ro khan nun na neya sipai rwal ro pui tak ang anlo niang khan Israel tiang pahni marlam lalrama nam som tele chimlam judalal ram ne na insuizom hi anma baglian le ko ber ani chu thil chu sharingin thole I swa van london chep to khana zirtir te khan lalpa tu na hianem ni Israel te ne na lalram idin tharle don ti in anzo chamani kha I swa chuan chu zong nangni lo shat ve tur om love a hun le ni chu pa ina hun ati hun ani pa kut ani e nangni chuan he chanchin cha chandam na chanchin cha miswal te ta na Krista thina le thole na khongai na wanga chandam na thu hi mi ten an lorina chatwa na nun na nei turin Israel nambo gentle nam tin te ne na Judai le Samari ram kol khil thlenga shildar turin Krista thoshat pui tu ni ang chauti in a shil ta zo kani chu mesia thu cha poimo hlen chhuak tura khovel ram tina zirtir tele missionary ten chanchin cha an shildar khan Israel rampum puidin tharle na akok tarui mai ani chu he thu ngai thatu te hne na kan thu cha blueprint hi ani ta ani Davida anga lalna ramro pui achan huna Israel tele juda chung ko pahni te chu Ezekiel abung som thum pasari in tiang pahni in zom asoi angin azom khom le ang ama iswa nge hi Israel rampum pui din tharle na tura alung phum poimo le lairil ber ani e tuna hian tharawin Kristanen kanin pum khat to keima ni a hian acheng reng to a chu pol hian moi takin alo out chwa puya chu thuruk beisena ro pui tak mai chu nangma ania Krista a om ti hi ani kolosa bung kha chang som hi pasari ngai thatu te lalpan mal som vek cheu ro se